Tso kiag lawm na cov phooj ywg na, khub no yog khub thib ib na. Nrau kiag li qhov nej pom no ntag na. Khub no yog khub thib ib na, nrau kiag li qhov nej pom no na. Zoo saib tiag tiag na. Khub no yog khub thib ib ntag na. Zoo saib xwb xwb na cov phooj ywg na. Nqa loo lawm tiag lauj. Nqa loo lawm tiag lauj. Nqa loo kub thib ob na. Kub thib peb kiag na. Nqa loo kub thib plaub na. Zoo saib tiag tiag lawm. Tus dub los yeej tsis tau ntshai txog li na. Tsis yooj yim kiag na. Zoo saib tiag tiag na, Nuj Txawj. Tus kais no nqa kiag tus dub no plaub kub yeej tsis tau ntshai txog li na. Plas plaws lawm ntag, chwv npliag lawm thiab ntag. Zoo saib tiag tiag na cov phooj ywg na. Qhov peb Hmoob tso nyuj sib nraus nyob rau qhov twg txawm deb txawm ze los peb yuav mus kom txog mas yog zoo saib npaum li no na. Ob tug nyuj no sib phim kawg kiag na. Tus dub paub lawm na, tus dub npuab ti ti xwb na, nkaug tsis laib li na. Ntsug thaum twg ces pom xwb xwb na. Los nej txav pem toj kom cov nyuj no, nej kom rub los los. Rub tsis zoo saib. Ua si na, mus lawm na. Ua si na. Yog pam plaws thiab ntag na. Plam plaws thiab ntag na. Tsis yooj yim kiag na. Tus dub paub lawm na, tus dub tsis pub tsis nrug li na, yog nrug ces nqa kom tau li na. Nyuj txawj toj nyuj txawj ua tsis tau li cas li thiab na. Thev tiag tiag na tus dub no na, tsis yog tus dub no ces tau li na, tawm kom tau li na. Ntsug tsis laib li na. Tsis paub tus yeej tus swb li na tam sim no na. Ob yau, plam plaws lawm thiab ntag. Tus lais ne thaum twg nws sab xis no ua hauj lwm ces tsis lam sav kiag ntag na. Yuav tsis tau ntshai yooj yim na. Ua tsaug tsaug ces kuj mus mus los los tuaj tag na. Puas tas mas kuj tias khub thib ntawm no yog mus tsam tus thiab ntaj tus tas ces tau los mus ces khub thib. Tus dub ntawm no yog Nyuj Caub Phaj hauv Vaj Him no na. Pab kiag. Tam no na. Ua yau, nqa loo ib kub plam plaws thiab ntag na. Tsis tau paub tus yeej tus swb li ntag na. Saib zoo zoo na cov phooj ywg na, saib tus twg yuav yeej tus twg na. Khub nyuj no nrau, nrau los thiaj yeej swb na. Koj los thiaj yeej tau, kuv thiaj swb tau. Ua si. Cov phooj ywg na, nrau ua kev phooj ywg kev ywg xwb. Swb los yog phooj ywg, tseem dub swb los yog phooj ywg. Sib luag zos na, khub nyuj no sib phim tiag tiag na. Tsis tau paub tus yeej tus swb li na. Tus txaij thaub heev lawm na. Tav sab, tav pem no sab. Tsis muaj yeej tsis muaj swb kiag na. Kub nyuj no sib phim dhau lawm. Loj sib luag, laus sib xws kiag li ntawd. Koj los tsis nyoo swb, kuv los tsis nyoo swb li lawm, cia ntsia mus saib thaum kawg saib cas nawb. Tus pab neb thaum twg sab xis ua hauj lwm ces muaj teeb meem xwb xwb na. Ua yog. Zoo saib tiag tiag na cov phooj ywg na. Nrau ntev npaum no los tseem muaj zog kawg kiag na. Tsam no ob tug nyuj sib laub xwb na. Koj laub kuv ib pliag, kuv laub koj ib pliag na. Pav mas cab cov taub hau tus tus xwb no, pav tus cab cov. Xab maim dub tas no. Xab maim dub tus tuav tuav. Dub na, txhob thauj na, lawv yuav ua kub na yog na. Yuav tsum nyob sab saud thiaj li. Txav deb co tsis txav deb li ces pom ces pheej nkag kom li xwb, muab koj cem koj li thiab, tsis dab nkag mus ze li thiab. Vim tias peb tua nyuj sib ntaus yom, koj muab tua nyuj ntau ntau, peb tua nyuj ntau ntau, sawv daws tawm npaum li no ces tsis nyob lawm. Koj thawj tus lub tshav no tus lub tsis zoo xwb kiag. Tsis ua li cas, sawv daws caum caum no ces yus thiaj tseem nquag puab na. Koj tsis caum tab sis sawv daws xyuam xim na. Tus dub no yog Nyuj Caub Phaj na. Tiag tiag mas nws yeej tawm li tab sis tuaj nws yog Caub Phaj nws yeej tsis tawm tau li na.